Halo teman, berjumpa kembali di Kreasi. Kali ini saya akan mengulas satu set tang snap dengan harga yang cukup murah, terbuat dari material karbon. Untuk lebih jelasnya, saya akan unboxing satu persatu dari kemasannya. Di kemasan ditulis 150 atau 175 mm. Buatan made in China dan dibuat oleh HLT Tools. Oke, kita lihat spesifikasi di belakang dari kemasan ini. Di sini ada berapa spesifikasi, ya ini patokan kita gunakan 175 cm, dimana headnya adalah pada kolom head size berikut dan sekularnya pada kolom sekular berikut. Ringgangan dari tang snap ini material terbuat dari karbon steel 45 hashtag dan 50 hashtag. Tang snap ini terdiri dari dua fungsi, yaitu untuk membuka dan mengunci. Masing-masingnya ada yang bengkok dan ada yang lurus. Terlihat ya, ini digunakan untuk membuka snap ring. Dan ini untuk mengunci snap ring. Snap ring ini akan sering kita temui pada penyangga as, seperti pada as pompa air untuk membuka sealnya atau membongkar pasang seal dari pompa air tersebut. Nah, dan ini tang snap bengkok yang digunakan untuk mengunci. Dan ini tang snap bengkok yang digunakan untuk membuka. Saya rasakan kenyamanan dengan tool ini. Pertama, terbuat dari material stainless atau baja. Genggamannya dari karet dan batangan snapnya terbuat dari karbon steel. Headnya lumayan runcing ya. Spesifikasi headnya nanti akan kita lakukan pengukuran. Oke teman-teman, kita lakukan pengukuran terhadap panjang dari tang snap ini. Terlihat ya, dari penggaris menunjukkan angka 7 inci atau setara dengan 17,5 cm. Untuk batang headnya 1,8 mili, ujung headnya 1,49 mili. Untuk ring sirkularnya mentok pada ukuran 36 mm atau 3,6 cm. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe.